KARDOM karbi arat doan phanta ini abangke AKeHAI SEMSON sing INGTI karbi khaya theng tom mate founder of karbi anglong he hek pen AKAI ALAMO alam le chethan bolona 1911 aninkan chiklo niphai si arni golaghat ahavar along si SEMSON sing INGTI pirthei na hachil alangli asar buramen thengkor sing INGTI Lapen asar piamen madhubi root timupi SEMSON sing INGTI Golaghat Mission High School along 1920s aninkan Golaghat Besbora High School along Charlie Dunpen 1928 aninkan Kep Angdeng manti matriculation chipa undunlo Kep Angdeng undet pen Guwahati Cotton College along si amen chethap dunlo hala dak pen 1930 aninkan IA chipa undun si Murari Chance College pen 1933 aninkan BA nang chipa paslo alangli hello karbi yang bong pen kecheng si BA ke pas abang full 1934 aninkan alangli gop service mate chukumar rasai pangcheng alabang so food British administration mante British atum kachari boma hutse inspector of school asai dengpon 1937 aninkan Nagaon district along school inspector man ala so hut karbi khayang bong luka charlie aphai kadure piklang laso havar mate ala so hut mikir hills along ri ang kangang bong karbi atumta luka charlie avar sai ave pinlang ule pudet sita chok karbi atum kedo kithak rong rup pachukim thangnat alon theglong lelang munir atum okpran kechilang ji aphan se kechilang ahem haihui avelang lason kadure ke ong theglong si karbi AKeHAI aphan luka charlie ahem okpran kechilang ahem haihui longpen pipon avar sai ripilo lameda krong SEMSON sing INGTI karbi AKeHAI aphan kapaching thur ji aphan missionary Lapen halaso hut inut banghini ke thek nuchot ke karbi atumpen chelangsi karbi long riang bong inangan school ala ahem ikim pangcheng halaso hut schooling pupi sita karbi atum asamis ke thek the pen ajok alangli pinangan akisung punang asona hut alangli asamis alampen karbi alampen kitab toksi isi school doan along lo kethan avarsai klemlo Lapen alangli penamat si lo kethan pangcheng alangli kitab akitab angbong alakha kitab umopuru bituso kitab vopi haihui school along pathan pangcheng alangli school asai kapaching thur chotkali karbi along ri tok anu andamsi karbi AKeHAI aphan rong rup chukim chorang alon pen do kapang thirjir okpran kachilang ji aphan bidi sore pidam Lapen karbi AKeHAI aphan nangan nghonpon alangin 1940 aninkan SEMSON sing INGTI kaideng pi kaboche ji aphan Joy Chandra Borwa asopi labang galata Borwa pensi pangri pangdon aron aplenglo 1945 aninkan alangli government asai COC karbi mithang along ri kang thim chelong ji aphan karbi of adorbar akong chunbang arpu endunlo bangswa song along chelang dun pen karbi long ri kang thim palong ji aphan unan bori dun pen aphi alangli ari sang ho tum long ri kang thim hang thu our side chelong lasuk chepaduk tekang ale si 1951 aninkan United Mikir Hills Lapen North Kachar Hills non karbi anglong autonomous district men pen karbi long ri kang thim long karbi long ri kang thim long pen karbi AKeHAI baching thur oji pu kamatha lam la an claim tikang ale alangli chethek kang long le datlo onta karbi AKeHAI aphan kapaching thur ji aphan do de sang se kaya mat kabor I tekang apotsi niarni alangli phan karbi AKeHAI atheng tom pusi amen chethang SEMSON sing INGTI la so pir thelo 37 arta an dodun pen 1948 ninkan thang niphai 28 arni sangtet join damjino lasi pini arni anta alangli claim tekang asai doan chikimo vergia phansi alan pon
Langli dum 6 schedule Lapen article 244 video langli langbote langamoy description along link dum. KARDOM chitong thunang kaprek a video lang.